Ég heiti Dagur Ingi Hammer Gunnarsson og ég æfi fótbolta með meistaraflokki Grindavíkur og ég litblindur. Litblinda mín mjög áhugaverð svona þegar heilt á litið. Hún mjög misjöfn eftir dögum og aðallitirnir. Það sem maður að trufla mig rauður og brúnn, ljósblár, fjólublár og venjulegublár bara. Litblinda getur haft mjög mikil áhrif á mig sem leikmann. Dómarinn rétti fram annaðhvort gult eða rautt spjald þá var ég mjög miklum erfiðleikum með að sjá hvaða spjald það og það mjög erfitt að hugsa snöggt þegar maður í svona miklu aksjón. Hörður heiti ég og ég þjálfari á Breiðablik og ég með þessa típisku rauðgrænu litblindu. Ég set upp æfingarna þannig að ég passa á það þegar það spil í gangi hjá mér að svo ég geti séð það sem þjálfari að þá ég ekki með gula á móti appisungulum en í þjálfuninni sjálfri þá nota ég ekki rauðakeilur á grænum fliti og ekki heldur að sjálfsögðu grænakeilur. Ég nota skærarkeilur. Fyrir okkur litblinda þá væri fínt ef að þjálfarar og bara aðrir aðstandendur í fótbolta taki tillit til okkar sem eru með litblindu. Það sem tekið mark á því að vera ekki með til dæmis þessi vesti, appelsínugulum móti gulum eða rauðum móti grænu. Ef að það væri tekið tillit til þessar litlu punkta þá geti það auðveldað mjög mikið fyrir mér og öðrum litblindum einstaklingum.